Sapula mik mik lala, tabum tari kangkin mang, tabum tari kangkin mang. Kakaka o tadala, gípan konang kangkin mang, gípan konang kangkin mang. Kobuk hadam konada, periyala paitaran, paitaran. Asinang momonat, kakaka o, olumana yotaran, yotaran, oiya. Nolu supak kinpadung, noluké college rolo imlo kinmabo nolu gumrag nitoma bojérungko practice inam ngolu kaikdo. Kapila nolu practice inam lupa bite? Practice dém ngo supak komna leben. Ngolu kaipé aipé practice ladung odokké. Kapila practice idung noluké? Practice dé supak Kangkin Kabang ngoluké gíyal gídung Lakhimpur Tyag Khetra ta. Odok légang ngolu appíngé practice ladung odokké émpé nolu appíng kabegépé 10 tarik so tu dung émna appíng kindagebong November supak angkangebong Deobar so. Deobar so. Odokké appíng gumrag so appíng oini tom appíngém okkokko protijogita tun appíngém ngolu participate ikapé nolu gíyé. Gíyé. Lakhimpur Central Kangkin Kabang dítak dítak dolo bulutung competition ém idak, gumrag competition ém idak, aro oi nitom, ano nitom, aro bojérung event ém nangge gola idak. Aro inter college wise do competition ém si patidak. Sing nolu ekdom akon aman anin aman je gumrag dolo ngolu dém bomye kurubong, aman né bomye kumna nolu asin ba nolu mala done. Ngolu tu édém tu mane lupu sulamang kintu ngolu pura try kori asu, pura chesta kori asu je ngolu mane édém pap émna tu appíngé practice dun appíngé, appíngé college lokké tu appíngé dagerém tu gera durubong, nolu appíngé kabek dupa. Supak appíngé édém practice la dubong aru pura mane excited, mane pura ekdom. Gumrag noluké keijoni kop soyen? Gumrag dé, maximum 20 joni kop soye na? 20 joni kop soye. Acha, tomar Kangkin Kabang émula no asin boko parang. Je tani ludak, Kangkin Kabang mane je kangkin sunam ebong, yame membur gige kula selfie na photo mari sunam ebong. Ngo mane agom no lupam melo Kangkin Kabang do kom odokké dé kinmang ngo mane kadak bona, ngo odokké dé botta sin maji sage mane. Kapila, no to jodi supak yampo to 10 November to giya Tyag Khetra mo. Ngokma bine yame ko mipak yame ko mama Nepali yame taiye jen no silo Kangkin Kabang sab gurung Kangkin Kabang mane okko ne mun okkom na lagi. Kangkin Kabang né supak émmelo ngoluké notun pa sísang mumbur yame appíng gíkum suragai. Odo mane appíng taniyém tu appíng kangkin kaman suma. Odo mane odo meeting do, monso dolo, kare dolo. Odo kare dolo. Appíng mane lekopa kangkin sunam pasin idak. Odo kum odo kode lukin mang orok. Acha, nowe dekho na. Mising kokang jiman dune, odok mane agu protibad ém lengkan. Yes. Kangkin Kabang dokké mane main agom dé manna, appíng kangkin suye, ere mo manna, kangkin suye ngulu. Porige kula si. Porige kula college dokké ngulu, édíko Mising amang porine, onine dum kinne, talented ne dum, appíng protibad ém. Baksa sonam oi nitom, aru dakhor gorkha man sunam oi. Ene ngulu mane dekhuwaise nijor protibad ém na appíng lengkan sunam dokké. Acha, démula no ngolu Lakhimpur sok dune nan ba bura burmang kídém, longa do gínang kamna ludune. Ludung. Appíngé gílangka ngolum ashirbad bilang, ngolum kabilang, ngolu oi nitom moye, soye gumragém. Odokké ngolu larali soman namam sin traditional Mising attire so do lengkan kapge. Édém na appíngém kabilang kamna. Aru eta ako aipé mane tani lokké mane sing mépoina bidong jen fashion show muluk mapé no jodi am tukkap, am getkap gídak dolo no édém bin dress ém gapa bege no, ongo tukkap gídak dolo no, ongo tungnan dress ém gapa bege no. Aipé mépo bonam doying dé. Mépo bonam doying dé. So tanié dong kinto kuma bong town so dula jen ongo makap gímílo kapin dress ém gadon, am getkap gímílo kapin dress ém gadon, édém tu tanié do kinto kuma bong. Ebar démol nichoi noluké sa poila duna konang kiri sokké, bojérungko, atkon college dokké gíge kula singké sé Kangkin Kabang sém 2024 sokké sém kangkanopé bulu bai émna ludung aru sémmépé rolo imlo kinmapé mumbur kiri sé chorus practice ém idung, gumrag practice ém idung, lereri, sello ya bojérungko, bulu dikko pakdoji, bulu lengkanyé émna ludung jen Lakhimpur sok duna ané abu bura burma relekpé gílen ge kula Tyag Khetra dolo, bulu kangkanopé bulu lengkanyé émna appíngé kangkapé gíbilang, aida, nolu practice ém itil dutoka, akon aman papa lage, yambure jate ngo aku video upload beko lage, jen Girls College member kídí sé porin amo démang je kebol oi nitom, gumrag sonam, maksa sonam, agomém si lujodam na, yambure jate ngolu tadbeko lage.